¿Qué onda, banda? Soy Giovanni y les voy a mostrar un bike chain. Soy aquí de Tensu y pues esta es mi bike. Pues tengo unas llantas Tom Dugan Odyssey y pues me llamó la atención el color, que son rojas. Una masa trasera de cassette Volker de 9 dientes, valero sellado. Un aro Alex Ring y pues sí sale chido, ya tengo un año con él. Después lo que decir serían mis crans, son unos flyby. Los compré, pues estaban de oferta y que los compro. En el centro del cran tengo unos valeros 22 milímetros mutantes. De ahí mis pedales son BCD, Safari. Tengo un Avance Eclat de 25 dientes. Una cadena Primo de medio eslabón, cromo. Pues de ahí fuera sigue mi asiento, que es Shadow pivotal. Mi poste es Premium y pues la abrazadera desconozco la marca. El cuadro es según su brosa, la verdad no sé, está chido. Es 21. De ahí sigue mi poste, que es Top Load Sunday, sí está chido y me acomodo bien. De ahí fuera mi manubrio, es un Primo 9,5. Mis puños son flyby, pues tienen 2 meses que los compré y pues ahí anda. La tijera es mutante. De ahí sigue mi aro, es una Alienation, mi masa Chauffeur. Mis pets son Shadow, sí, están chidillos. Mi guardia es una Primo. Y pues eso es todo de mi bike. Y pues cada quien compra las piezas a como uno puede y pues también le alcanza el dinero. Y pues yo solo les recomiendo que sigan rodando.